tsis tau ib tug me tub los tsav kuv lub tsheb no li, kuv npaj lub tsheb no los kuv muab tsav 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 qub tag xwb, tsis tau ib tug me tub los tsav, tsov tom niag maum tshob. Koj txiv, koj nrog kuv mus teb. Yuav mus yug. Mus mas koj txiv, ob leeg ua thiaj tas sai os. Yog, twb tu tsis tau ib tug me nyuam rau luag li, tsis muaj ib tug me nyuam los noj los haus, niaj hnub mus teb ua rau tus twg noj ua rau koj tawg xwb, mus koj xwb. Pais mas, ob leeg pais txhob ntawd mas. Mus los mus, ua ntej kuv mam tuaj. Kom luag nrog yus ua noj haus mas, muaj me nyuam zoo zoo ua, tu me tub me nyuam keej keej, muaj me nyuam noj mas luag thiaj xav khwv ua. Khwv thaum twg los khwv los ntsaws koj lub plab thiab ntsaws kuv lub plab, noj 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 rog tas no na. Ne, tseem muab kab ces ua twg muab lub nraum phoo los xauv thiab yuav cas tau. Kuv saib nyiag kav liam na, tsis muaj tub tsis muaj ki, tsis xav ua lub neej li no kuv. Koj niam lauj, tsis yug me tub me nyuam rau luag li, niaj hnub niaj hnub tuaj ua liaj ua teb, tej nyuag tau lub cog ntau mus no, cog mus ua dab tsi ne? Muaj me tub me nyuam noj li. Ua tej no, yuav yus yuav los tu me tub me nyuam, ces yus los tsis muaj tug me tub me nyuam, niaj hnub niaj hnub tuaj teb, tu tej tau dub no ne. Ua tsi? Koj ua koj xwb. Niaj hnub kom luag nrog yus ua xwb, tsis muaj tau tug me nyuam rau luag li, tuaj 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 lev ntuag peb daig tab txaj dam peb tug twb tsis tau me nyuam li. Niaj hnub niaj hnub tuaj nrog koj khwv tej liaj tej teb, nws tsis xav khwv li los. Txiv, txhob yws thiab mas, nrog kuv dob mas, koj tsis nrog kuv dob, yuav cas tas. Koj muaj dij ces koj tsis pom kuv dob kiag na. Cas koj phem yus luaj na. Yuav kom luag tsis phem rau yus, yuav tsum ua tau tau niam ua, muaj me tub me nyuam rau luag ua. Tuaj ua tau niam no mas koj tseem kom ua tau li cas ntxiv na. Ua li os. Ua no ces ntshe kawg yuav niam yau xwb thiaj li pab tau yus xwb. Ua luaj thiab. Sab ces so pliag tso. Koj txiv, cas hnub no koj tuaj nrog kuv teb koj chim luaj na los? Koj puas paub hais tias wb sib yuav tau ob peb lub xyoo no na, es koj yeej tsis muaj ib tug me tub me nyuam rau kuv li na, wb tej phooj tej ywg me nyuam puv vaj puv tsev lawm na, es yuav thaum twg koj mam muaj tau me nyuam rau kuv na? Koj txiv, tej zaum ntshe tseem tsis tau muaj xwb os, thiab ncaj thaum es kuv li ho ncaws tus mas ntuj. Yog li mus tshob txhob hais. Sia ntev mas tsis tau txog caij muaj xwb mas txhob chim na. Koj ces ntshe tsuas lam ntxias kom kuv hlub koj xwb, nws muaj muaj tau li cas. Koj txiv, hais tsis hlub tiag mas nws yog lam ntxias na. Es yog li ntawd ces wb sim hmo ntuj nws tsis muaj me nyuam ces wb sim nruab hnub ib teg seb ho zoo li cas yom. Yog, hais li koj, thaum wb nyuam qhuav sib yuav tau es nruab hnub hmo ntuj los tuab ntws tuab ntws, ib hnub plaub tsib teg, plaub tsib teg, ib hmos plaub tsib teg twb tsis muaj. Ua txuj ntxias tias ua hmo ntuj tsis muaj, ua nruab hnub. Ho yog tsuav kav tsij mus teb, ua kuv txoj leeg ntawd ntaug tas twb tsis muaj. Koj mas phem tshaj li. Kav tsij mus teb thiaj tau noj xwb. Li mas. Ua tus me huam huam, muaj tsis tau me nyuam, yog muaj me nyuam mas kuv thiaj xav hlub koj, twb tsis muaj me nyuam, taij tsawv tse taij tsawv tse ntshe taij nrig. Tiag tiag, npawg Noov tshuav tom ntawd mus cuag zos nram nws, nws cov tseem muab tau qhov dib liab liab hlwb li no rau yus coj noj qab tiag tiag. Laj siab tiag tiag. Mam mam noj me ntxuag thiab tsam tas lawm. Ua, txiv koj nyob los? Nyob, tsis los na. Pais ncig ua si tod los. Koj txiv, cas koj noj dib ntxim qab los muab kuv noj sob. Koj nyiam khuam noj ces na. Kuv tus npawg Noov muab rau me me rau kuv noj xwb, tseem tau noj thiab. Koj txiv, hais dab tsi ko na? Kuv mas tsis hlub twg tab sis mas wb tus me nyuam nqhis ne, ces muab qhov kuv noj mas. Me nyuam nqhis, me nyuam nqhis, me nyuam nyob no me nyuam ntseeg koj nqhis li cas? Qhov ncauj no nqhis, kuv lub qhov ncauj nqhis no me. Muab liam rau me nyuam. Me puas noj luag kuj noj luag los ua, lwm hnub loj koj mam noj. Hais no cas tseem txhaum koj thiab na. Tsis pub noj kav liam mas nws ua cas na. Tsis kaum dib, tsis noj kom tag tsis qab los thov. Rov qab noj ua ne, tsis muab noj kom tag. Tab tom tshav ntuj ci ntuj, sov laj siab ntxiag. No raws thiab, zaum qhov no kuv ntsia tshav qhov no xwb no cas lub sawv ntxov no cas tseem tsaug zog. Koj txiv, es koj xav ntshe koj mus qhov twg nyob no xwb, mus wb mus teb. Mus teb mus teb li cas na? Phov ib hmos ib hmos ib hmos luag tsis tau lus tau tus dab ntub li. Tsaug zog npaum li no yuav kom nrog koj mus teb yuav mus ua tsi no? Koj xav mus koj kuj mus koj las. Yus muaj me nyuam yus xav kom yus me nyuam tau noj ces yus mus khwv las. Tej plab me nyuam nthawv ntxeg koj nim yog kuv li los ua cas na? Yus mus kawg tom tej los yog kuv li tiag na, yeej muaj puag thaum peb tag kis los lawm na. Koj txiv hais tsis koj na, hais tsis koj li xwb mas tsis yog koj li leej twg li na. Tsam me nyuam tu siab os ces lwm hnub nyuaj nyuaj wb ho. Tu siab tu siab, tej plab nthawv ntxeg ne yog puas yog kuv li na? Hais tsis koj li xwb mas, nim muaj leej twg li cas lauj. Koj puas paub hais tias thaum kuv me na, kuv txiv wb mus zov nas, kuv ntog tswm hauv paus ntoo kuv ib sab noob qes twb puas twb paim me me lawm na, yuav cas muaj tau me nyuam na, twb nej tsis koom kawg los xwb na, tseem hais tias kuv li kuv li. Koj hais tsis koj na, thaum me mas thaum me, nim no koj loj laus koj twb tsis mus ntawm ne, kuv tus niag hmo xuas twb zoo nkauj xwb ne. Los xav tsam thaum me lawm na ces yeej tsis muaj ho. Koj mas txhob dab tsi ntau, koj nrog kuv wb mus teb. Mus los mus, ua ntej kuv mam tuaj. Sab mus no so ib pliag tso. Ua li mas. Xav nrog koj mus teb. Koj txiv, ces koj so ib teg koj rov qab tuaj. Kav tsij mus, nquag kuv mam tuaj, tsis nquag koj khwv khwv tej me nyuam noj khwv, kuv tseem mag ncaws taw. Ua, tsaug zog mus no poj niam twb mus teb ne, pw hauv tsev ib chim nquag mas lawv qab kees yus pw yus xwb, quav ntsej tsis. Cov tej txiv no tsis hlub yus li, muaj txiv los zoo nkaus li tsis muaj txiv li, tso tuaj teb leeg nkaus xwb, tu siab dhau. Koj txiv, kev nce nce toj mas sab sab li os. Tswm tswm plab tsis tau mus kev li os. Koj niam, saib ntev, nyaj hli puav xwb zug lawm ces yus tau zoo lawm. Li mas. Koj txiv, koj niam, mus thaum twg sab sab no ces so lawm. Niam ntxawm Pam Thawj, koj tus mus tsi na? Niam ntxawm, koj tuaj mus dab tsi os? Teb xwb. Cas es teb plab me nyuam loj tag npaum koj es, tseem es tib leeg kawm loj npaum koj ntsis ces kev ntxhab ntxhab thiab ntog ho me nyuam ho. Yog kawg mas, cas koj es twb ib plab me nyuam loj li koj los tsis nyob tuaj yuav pem tsev na? Tsis ua cas, yus tsis mus ua los twb tsis muaj tus ua ces kuv thiaj li lam mus xwb os, nyaj tsis ua cas thiab os. Niam ntxawm, koj plab me nyuam loj tag npaum koj es, twb yuav los so es neb puas tau ua neeb kho li na, tuaj tej hav zoov loj loj li no tsis ua neeb kho rau tsam raug lawm. Hlob, wb tseem tsis tau ua. Tseem tsis tau ua thiab, tus tsov tom kwv Pam Thawj ntawd es, ua cas yuav tsis paub tab nyuag qho li. Yeej tsis nrog koj tuaj mus teb li es nws ho mus dab tsi no? Nws tuaj kawg tab sis mas nws tseem muaj hauj lwm me ntsis pem tsev thiab nws mam rov qab tuaj hlob. Niag tsov tom Pam Thawj no es, cas tseem cia koj ev teb lub niag maum kawm loj tag npaum koj thiab es. Txhawj koj dhau os niam ntxawm. Tsis ua cas hlob. Pais koj niam. Li ntawd mas ces koj pais ib pliag koj mam lawv qab los. Ua li os niam hlob. Pais koj txiv, pais neb os. Maj mam mus nawb. Niag tsov tom pam thawj no mas lam yuav luag tej ntxhais los xwb yeej tsis hlub kiag li. Plab me nyuam loj npaum no yeej tsis hlub li, yeej tsis nrog tuaj mus ua teb li na. Yeej tsis kuv ntsib kuv mam li cem mus soj. Paub tsis nkees li ces niaj hnub niaj hnub kom tsis nrog tuaj ntsib qhov no nyob ntawm kev xwb thiab. Koj niam, kuv nce toj ua zoo nram ntog. Yog koj sav txiv ntxawm Pam Thawj. Neb pais tsi los? Kuv mus xauj teb nrad los na. Koj mus dab tsi? Lawv koj niam ntxawm qab mus nram teb mus luaj ib nyuag qhov teb cog nplej seb puas lab peb nyuag dib noj. Neb mus dab tsi los tseem siv los ntxov mus no kwv ya cav taws koj thiab na. Koj tus kwv Pam Thawj koj na, yuav tau poj niam los, poj niam tag niag plab me nyuam ntxob qev no tuaj lawm puag nram teb, tsis ua luag li. Pab ev mov su thiab me, ces tus poj niam mus qhuas thiab as. Zoo thaum es caij. Hlob Noov na, luag muaj hauj lwm luag thiaj tsis tau tuaj xwb na. Cem luag mus koj, koj tseem tsis paub tias kuv ua dab tsi los cas. Luag lub neej na yuav ua cas zoo luag los cas tus cem kuv tuag koj thiab ne. Kwv koj cas phem tag npaum koj li thiab. Koj puas paub na, niam ntxawm tuaj tib tug nrog ntshis rau tom teb tib leeg xwb na, tej lub hav zoov loj tag npaum li no na, tej niag plab me nyuam koj yeej tsis ua neeb kho li thiab no ne puas yog? Txiv neej yawg lawm yuav tau ua txiv neej yawg ho, saib xyuas tej poj niam thiab ho. Cas es yuav tsis paub tab yuav qhov li, hwj txwv lam txheeb xwb los. Hlob Noov na, tos kuv tsis tau ua neeb kho nws, tej me nyuam xyov puas yog kuv plab xyov puas yog kuv ua ne. Koj txhob hais hais os, ib tsam tau plaub os. Tau plaub tau plaub li cas? Cas thaum los peb tag kis ntawd cov ho tsis muaj, tau ob niam peb xyoo no ces mam li muaj. Tsum os, txhob hais os, koj sim mus hais rau neej tsa hnov mas koj tseem tsis tau tes sau ntswg thiab mas tawv mas. Koj txiv, kav liam los ua mus los. Yog kuv li ces yeej muaj thaum peb tag kis lawm na. Txhob cais cas, koj, tos tos koj, kuv tseem pom ib zaug ntxiv thiab kuv qhov tsis rau xub no. Koj pom koj mam hais me, twb tsis pom ib lawm tuaj lam hais li koj. Mus na koj txiv. Kuj muaj cai kawg yog neeg ko, luag lub neej ne yuav zoo yuav phem los lwm luag ne. Poj niam tuaj ua ntej xwb no ces tseem txhaum koj thiab, koj tus los ua cas no, koj ntsuav tos koj na, luag tus luag ua cas lwm luag. Tsis ntse kiag li thiab. Ua li ntau no, sab tag npaum es ntov tsis laib, Pam Thawj mam tuaj ntov mas. Luaj xwb. Koj niam. Os, koj twb tuaj los koj txiv? Tuaj lawm mog. Ua cas koj ntaus kuv na? Tus poj niam no. Koj txiv, koj ua cas koj tuaj muab kuv ntaus na los? Koj tus poj niam no, koj hais li cas rau hlob Noov, hlob Noov muab kuv cem sab tag npaum no, koj tus poj niam no na. Os, koj txiv, kuv twb tsis tau hais li cas rau nkawd na. Tsis tau hais li cas no, ua cas hlob Noov thiab niam hlob Noov yuav muab kuv cem tau mus no, koj hais lawm xwb no mas. Koj txiv, kuv twb tsis tau hais li cas rau nkawd na, nkawd tsuas hais kuv tias kuv tuaj dab tsi, kuv tias kuv tuaj mus teb xwb na ne. Tuaj mus teb, tuaj mus teb cas hlob Noov yuav muab koj cem sab tau mus no. Koj txiv, kuv twb tsis tau hais cas rau nkawd ne. Hlob Noov nkawd, tej zaum nkawd pom kuv ib leeg tuaj nkawd txhawj kuv nkawd thiaj hais li rau koj xwb mas. Txhawj txhawj koj li cas no? Koj yog kuv poj niam na, kuv tsis txhawj koj hlob Noov li tsis txhawj na, koj paub ntawd. Txiv, kuv thov mas, kuv twb tsis tau cas ne, thiaj nim tau hais cas rau nkawd los cas los cas koj yuav ua heev luaj na. Zoo yog kuv tseem hnov ntxiv mas koj caj dab tu kiag xwb no, kuv tus poj niam no. Kav tsij sawv teb. Ua li mas. Koj txiv, tsa kuv sawv mas. Tsij sawv yus sawv yus. Kuv twb sawv tsis laib ne. Cov yuav tsis laib, ua li thaum txwb li kawg xaiv tom tej no. Kuv pom koj. Nplooj siab ua teb li thaum no tsis plab. Koj txiv, saib saib, koj pem no ib pliag so tso. Tiam sis sab sab koj ua cas lauj? Koj txiv, los los zaum ib pliag no dua. Zaum los zaum los mas. Peb ua li tsis tau noj mov xwb. Kuv tsis zaum ib pliag ua mas kuv twb tsis tau ne. Koj txiv, cas zoo li kuv nqhis qaub kawg, koj mus nrhiav qaub coj rau kuv noj yom? Nrhiav qaub koj noj, nrhiav qaub koj noj li cas na? Liaj teb tsis ua, npav lub noj npav lub noj xwb, noj npaum cas thiaj txaus koj lawm? Koj ua teb kuj rau siab ntso teb as. Ab, koj txiv, yog tsis muaj koj tus me nyuam ces kuv tseem nqhis qaub li mas. Liaj teb tsis ua pheej npav qhov noj li npav qhov noj xwb. Kuv twb hais rau koj ntau ntau zaus lawm hais tias tsis yog kuv tus, yog koj mus kawg koj qhov twg los xwb. Kuv yeej muaj tsis tau me nyuam lawm na, koj paub li ntawd na. Hais tsis koj li xwb mas. Kuv li yog yuav muaj ces muaj puag thaum peb tag kis lawm na, yeej tsis tos txog niaj hnub nim no plab mam li nthawv ntse li koj no na. Txhob hais, koj nrhiav qaub kuv noj, kuv nqhis qaub. Koj tsis mus teb xwb, txhob npaj qhov noj xwb, neeg dab tsi. Mus ua teb. Ab, Pam Thawj, Pam Thawj, cas koj siab phem luaj na. Yog kuv tsis muaj koj tus me nyuam ces kuv tseem nqhis qaub li lawm mas. Pam Thawj, Pam Thawj, qhov niag qaub xwb, twb tsis kam mus nrhiav kuv noj lawm ob peb hnub, kuv los nyob nruab hlis thiab, koj ua cas mus nrhiav qaib rau kuv noj na. Kav liam mas, tsis tau noj tus cas.